Sí, ok. ¿Y quieres? Claro. Arroz para uno para mí. ¿Perdón? Voy regalando para mi niña. Ah, sí, claro. Gracias, papi. Con muchísimo gusto. Espera, el trato. Eso, todo bien. Almuercito. Gracias. Con muchísimo gusto. Pura vida, ¿quieres otro? Tengo otro. Es de cebada. Pura vida, buenas tardes. Eso, todo bien. Almuercito. Con muchísimo gusto también. Fresquito. Amén, igualmente. Que lo vaya muy bien.